Tervist sõbrad, minu nimi on Janno Peensalu ja see on Karjase kohvi saade. Kõigepealt suur tänu kanali toetajatele. Suur tänu sulle, Karmela, Toomas, Anu, Ants, Eero, Linda ja suur tänu kõigile kanali tellijatele. Me kõik läheme aeg-ajalt läbi sellistest perioodidest, kus me justkui tunneme, et Jumal ei tegutse. Jumal ei tee midagi. Palve vastused venivad, asjad lähevad vastupidi, nagu me ootasime, ja Jumal, kus sa oled, on meie küsimus. Ma tahan sulle tuua täna 7 kinnitust sellest, et Jumal jätkuvalt tegutseb ja tegutseb ka nendel aegadel, kui sa seda ei tunne. Kõigepealt, Jeesus ütles Johannese evangeeliumis, peatükk 5 ja 17, et minu isa tegutseb tänini ja mina tegutsen. See sõna tegutsema seal kreeka keeles on ergazomai, mis viitab sellele, et olla asjaga seotud, töös millegi kallal. Panna midagi eksisteerima ja ka mõte töötada sellega lõpuni või produtseerima. Nii et Jumala töö käib meis ka nendel aegadel, kui me seda ei tunne ja seda oma silmadega ei näe. Joosep Vanas Testamendis on tõestus sellest, kuidas ta istus vanglas, oli pikki aastaid ori. Unistus oli tema südames ja Jumalast antud visioon sellest, mis oli tema elu kutsumine. Ometi asjad läksid vastupidi ja asjad venisid, mis aga ei tähendanud, et Jumal ei töötanud, sest hiljem Joosep ise tunnistab oma vendadele, et mida teie mõtlesite halvaks ja ilmselgelt, mida Joosep sel ajal tundis, et elu on pekkis. Jumal töötas ka nendel aegadel ja töötas asjad lõppeks heaks. Teiseks, Jumal tegutseb meie sees. Seda ütleb Filiplastele kiri, 2. peatükk, 13 salm, kus öeldakse nõnda, sest Jumal on see, kes teis või teie sees on tegev, et te tahate ja tegutsete tema hea meele järele. Nii et enne kui Jumal teeb tööd meie kaudu, teeb ta tööd kõigepealt meie sees. Nii et Jumal meisterpotissepana teeb tööd meie sisemise inimese kallal, voolib meie tahet, kujundab meie suhtumisi, teeb tööd meie uskumuste kallal ja valgustab meid seespidi. Nii et kui väljaspoolt näib, et midagi ei sünni, siis Jumal alati tegutseb meie sees. Kolmandaks, Jumal töötab koos meiega. Markuse evangeeliumi lõpus 16. peatükis öeldakse meile 20. salmis, et jüngrid läksid välja ja jutlustasid igal pool. Ja issand töötas ühes nendega ning kinnitas sõna tunnustähtedega, mis pärast seda sündisid. Tänu Jumalale selle eest, et Jeesus jätkuvalt kinnitab oma sõna tunnustähtedega ja näitab, et kristlus on üks õige ja elav isiklik lähedane osadus Jumalaga, kes tõepoolest tegutseb täna. See sõna, et issand töötas ühes nendega, on kreekakeelne sõna synergo, millest tuleb meile eesti keelde sõna sünergia, mis viitab koos töötamisele, kaasaaitamisele. Muuseas, abistaja või kaasaaitaja ei ole kunagi vastutav töö ära tegemise eest. See ei ole, et ma kutsun endale kedagi appi ja ütlen, tule laupäeval, aita mul, ma ei tea, muru ära niita, aita mul kasvuhoone ülesse panna ja siis, kui inimene tuleb, ütlen, tead, ma ise ei saagi tulla ausalt öeldes, äkki sa saad sellega ise tegeleda. Ta ütleb, hei, ma olin kutsutud abistajaks. Mina hakkan tööle siis, kui sina hakkad tööle. Ma olen assistent. Ja roomlastele kiri ütleb, et püha vaim tuleb meie nõtrusel appi, et me ei tea, kuidas palvetada. Ehk teisisõnu, me hakkame palvetama. Me palvetame ja siis püha vaim tuleb appi. Mitte, et sa tunned ühte erilist müstilist tunnet.
justkui nüüd võiks hakata palvetama. Ja nõnda siin piibel ütleb, et Jumal töötas ühes nendega. Nende vastutus oli minna välja tänavatele. Nende vastutus oli jagada evangeeliumi. Nende vastutus oli palvetada, teha vaimulikku sõjapidamist, teha neid asju, mis olid õiged asjad teha, ja Jumal töötas sellega, mida nemad tegid. See on huvitav, et Jeesus ei teinud ära neid osasid, kui ta imesid tegi, mida inimesed said ise teha. Näiteks ta äratas üles Laatsaruse surnuist, aga ta ei veeretanud ära suurt ja rasket kivi. Nüüd sina ja mina ütleksime, et Jeesus, kui sa juba teed sellise suure ime, siis paku täispakett kivi ära veeretatud, Laatsarus tuleb välja ja siis tal oli see surilina seal ümber ja tõmba nagu vurriga see mehest välja see lina ja muidugi Laatsarus tegi seal maailma kiiremad piruetid siis, aga tee kogu asi korraga ära. Aga ta ei tee. Jumal töötab ühes meiega. Nii et Jumal ei tee kunagi ära meie osa ja imed on tihti teispool sõna kuulmist. Jumal annab meile mingid asjad teha, teinekord, mis võivad näida mõistmatumad. Ometigi sõna kuulmisest, nagu Mooses, kes lõi seda kaljut. No kepiga lüüa kaljut, igaüks saab aru, et see ei pane vett välja purskama kaljust, seal tuleks dünamiit sisse panna ja võib-olla siis ka veel ei tule. Aga sõna kuulmises Jumalale Mooses lööb kaljut ja vesi tuleb välja. Meil ja võtab oma kuue ja lööb sellega Jordani vett ja Jordani vesi pooldub kaheks ja jääb seisma, nad lähevad mööda kuiva maad üle. See oli sõna kuulmine, mis põhjustas selle ime esile tulema. Poleks inimene oma osa ära teinud, Jumal poleks saanud läkitada oma ime tootvat väge. Nõnda siis Jumal töötab ühes meiega. Neljandaks, Jumal töötab eesriide taga. Jesaja raamat 45 peatükk ja salm 15 ütleb, et tõesti sina oled ennast varjav Jumal. Ja Message piibli tõlge ütleb, et sa oled Jumal, kes töötab eesriide taga. Ja muuseas, koguja raamat kinnitab seda samuti peatükk 11 ja salm 5, et nõnda nagu sa ei tunne tuuleteed või tunne luude liikmete tekkimist rasede ihus, nõnda sa ei tunne Jumala tööd, kes kõike seda teeb. Mis tähendab seda, et fakt, et sa ei näe, et Jumal midagi teeb, ei tähenda seda, et Jumal teeb vähem. Veel kord, Joosepi varjatud aastad ja Jaakob, kes teenib Laabanit 20 aastat ja 10 korda, tema ülemus petab teda palga osas ja tegelikult petab teda ka naise võtu osas alguse ees. Ja Taavet, kes ootab kuningaks saamist, aga põgeneb olemasoleva kuninga eest. Ja kõigi nende ja meie eludes me näeme, kuidas Jumal töötab samal ajal eesriide taga ja paneb teatud otsi punkte kokku. Jah, sina võib-olla oled valmis, aga see teine inimene ei ole veel valmis. Sinu kutsumine on valmis sinu jaoks, aga sina ei ole veel valmis kutsumise jaoks ja Jumal töötab eesriide taga. Nii et kui Jumal lõpuks kogu selle pildi kokku paneb, siis sa mõistad, et tegelikult Jumal töötas kogu selle aja ja valmistas südameid ja korraldas asju. Ja isegi siis, kui sa ei näinud ja ei tundnud, Jumal tegi ettevalmistust nende imede jaoks ja läbimurrete jaoks, mida sina ja mina hiljem kogesime. Nüüd viiendaks, teinekord Jumal töötab müstilistel viisidel. Me loeme Hiobi raamatust peatükk 5 ja salm 9, kus öeldakse Jumala kohta, kes teeb suuri ja mõistetumaid asju, arvutumaid imetegusid. Ja seda öeldakse siin rohkem kui ühes kohas. Ja tõepoolest teinekord Jumal teeb asju oma unikaalsel ja me võime öelda müstilisel viisil, aga alati kõige targemal moel. Ja mitte, et Jumal valib teha asju
teisel viisil, kui me ette kujutasime, selleks, et lihtsalt tõestada, et me mõtlesime valesti, vaid tihti me vaatame asjale inimlikust perspektiivist, Jumal aga vaatab oma tarkuse perspektiivist ja kui meil oleks Jumala tarkus, ilmselt näeksime sama viisi või sama teed. Aga et Jumal teeb asju teistmoodi, kui inimene arvab või oskab ette näha, teebki see seda, et vahest tunduvad Jumala teed müstilised. 6. Jumal tegutseb üleloomulikul viisil. Ta on selle maailma looja, kõigi seaduste ja seaduspärasuste looja, tema valitseb üle nende. Jesaja raamat 55 peatükk ja 8 salm ütleb meile, minu mõtted ei ole teie mõtted ja teie teed ei ole minu teed, ütleb Jehova, sest otse kui taevad on maast kõrgemal, nõnda on minu teed kõrgemad kui teie teed ja minu mõtted kõrgemad kui teie mõtted. Nii et Jumal tihti vastab meie loomulikule vajadusele üleloomuliku vastusega. Peetrusele ta ütles, kus kohta võrk visata, mis oli ebaloomulik, ebaloogiline, täiesti ebaprofessionaalne nõuanne, ometigi üleloomulik vägi oli selle taga ja Peetrus sai oma elu ja karjääri kõige suurema kalasaagi. Ja 7. sõbrad, Jumal töötab lõppeks kõik meie heaks. Kristlaskonna üks armastatumaid piiblisalme, enam lohutust pakkuvamaid piiblisalme on roomlastele 8:28, kus eestikeelses tõlkes küll ei kasutada sõna tegutsema või töötama, et Jumal töötab meie heaks, aga algtekstis on see sõna seal olemas ja see sõna töötama seal on jällegi sünergo, milles me saame oma sõna sünergia, ehk et Jumal töötab nende asjadega. Asjad ise ei ole tingimata meie heaks või kasuks, aga Jumal töötab nendega nõnda, et need saavad meie heaks. Ja see on Jumala ülemäära suur au võtta asjad, mis olid mõeldud negatiivseks, mida vaenlane mõtles, et kasutada neid meie vastu, panna meid komistama, panna meid heidutuma ja pöörata need asjad ringi meie heaks. Nüüd halvad asjad ei saa pööratud heaks mitte igale kristlasele. Aga see kirjakoht ütleb meile nende jaoks, kes Jumalat armastavad ja tema kavatsuse järgi on kutsutud. See, et tema kavatses meid kutsuda, on tema business ja tema otsus, seal ei ole sul ja mul midagi asja, see on tema suveräänne valik. Aga et sina ja mina otsustame armastada Jumalat ka nendel rasketel aegadel, kui meid ei mõisteta, kui me tunneme, et justkui Jumal midagi ei tee, miks Jumal mulle ei vasta, miks see asi venib, miks ma pean ootama, teeb seda, et Jumala üleloomulik vägi tuleb esile, pannes nagu meisterkokk kõik need koostisosad kokku, ka halvad koostisosad kokku üheks heaks palaks, mis lõppeks mitte ainult ei toida meid, vaid toidab meie kaudu paljusid teisi. Kui sa armastad Jumalat, hoiad sa tema poole ja valid alati tema viisid. Nii et sõbrad, Jumal tegutseb meie elus. Ja kui sa oled mingil põhjusel viimasel ajal mõelnud, et ma ei tea, miks toimub, miks asjad ei lähe, miks asjad on nagu ootel, siis ma tuletan sulle meelde, Saara ootas tõotatud last kõik need aastad. Joosep ootas vanglas, Taavet redutas koobastes ja ootas kuninga trooni ja kuninga krooni. Jeesus ootas 30 aastat enne, kui ta hakkas avalikult teenima. Jumal ootas 400 aastat enne, kui ta jälle kõneles läbi risti Johannese ja siis oma poja. Teinekord ootamisajad on vajalikud meie elus, mis aga ei tähenda, et nendel aegadel Jumal samuti ei tööta ja ma kinnitan sulle täna, hoolimata sellest, mida sa tunned või mida sa näed, Jumal tegutseb sinu elus. Sõbrad,
olge vahvad, olge õnnistatud, suur tänu kanalit tellimast, laikimast, selle eest palvetamast ja toetamast. Näeme varsti jälle.